الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. الحمد لله, тховса 13-гӀа терхьаш дӀадевлла вай, АллахӀан къинхетамца. Вай мархий баттахь, марханаш кхобучу заман чохь хӀусамнаноша хийлаза хоттуш хӀума ду иза, шаьш целый день марханаш кхобуш кӀад ло шаьш, тӀаккха юха суьйранна яам шаьш къахьега а деза шайн, и дӀахӀотта а еза, и яа а еза, дӀаяккха а еза. ТӀаккха цунах юха буьйсанна садаӀар ца хуьлу, ламазаш деш хилча, кхидерг хилча, энерги боху дегӀехь ца хуьлу, кӀезиг хуьлу. Иштта оцу хӀуманна цхьа а хӀума суннатехь дан а дуй бохуш хаттарш ду вай йижарш. Цу хьокъехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамийна чӀогӀа дика а долуш, пайдехь а долуш лелийча хӀума ду вайна. Хала а дац иза. Пайхамар йоӀ Фатима, Дела реза хуьлийла цунна, Пайхамаран лайш каракхаьчна аьлла хаза а хезна, и лай веха Пайхамарна тӀееача, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо Ӏамийна ду цунна иза. Лай ца ло ша, делахь ша цул гӀолехь дерг Ӏамадо шуьна аьлла, Ӏелина шен шичина, радияллаху Ӏанху, цуьнан хӀусамнанна Фатимана, шен йоӀана Ӏамийна ду цо иза. Метта дӀадийша шаьш хьаладевлча, аьлла-кх цо цу хьадисехь, 34-зза, оьрсийн маттара аьлча, 34 раза «Аллаху акбар» олийла шимма. Цул тӀаьхьа 33-зза, 33-зза, оьрсийн маттара 33 раза «Субханаллах» олийла аш, юха 33-зза «Алхьамдулиллах» олийла аш. Иза гӀолехь ду шуна аша шимма воьхуш волчу лайнал аьлла. Ӏелас а, цуьнан хӀусамнанас воьхуш волчу лайнал а гӀолехь ду шуна. И лай хӀунда воьхуш хилла Фатимас? И къа охьуш йолуш йолу хӀума и хьийза хала йолуш цо ницкъ беш хилла цунна. ТӀаккха и доцург кхин гӀуллакхаш хилла цунна, ткъа и хӀора дийнахь ахь дезаш долуш, цунах хало хуьлуш, ницкъ хуьлуш, шена и лай хилча, цунах гӀо хир дара-кх аьлла яхана ю иза. ТӀаккха оцу хьадисо гойтуш ду вайна, нагахь санна ахь и суннат тӀелаьцна леладахь, стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, буьйсанна ша дӀавижа метта хьалаваьлча цо и суннат лардахь, цуьнгахь шолгӀачу дийнахь дегӀехь ницкъ, энерги боху и хир ю. ШолгӀачу дийнахь хӀуъу дӀакхехьа. И хьадис имам Бухарис шен Сахьихул Бухари жайна чохь дийцина, достоверный хьадис ду иза. Иштта хӀара санна хьадисаш дац вайна хаа а ца хууш, вай Ӏамийча, вай лелийча, вайн пайдехь долуш, мел дукха ду уьш вайна ца дойуш. Цхьа случай тӀе а хӀоттаелла, цхьамма хаттар дича бен вайна уьш хьехадан дага ца догӀу, амма иштта пайдехь долуш долу хӀуманаш бусалба дино вайна дуккха а Ӏамийна ду. Дукха ду уьш. Вай уьш лелийчарна. Дала пайдехь дойла вайна иза, Дала и хьалаьцна леладан тавфикъ лойла вайна массарна. والحمد لله رب العالمين.